kanin kom na chu enga reipo lo ni se chan kan nya kanin helvet china ma se kanin hore ngai lawa chanin I pen cham I kum so phani nei kalom pui tak za che Le rozi sai bene tu sei tu che la va a se la ja ka birthday te alo thlen ta ka san thian te ho heta kan ina chaiman e the he kalom em a pathian min shwai na vek ani a pathian chunga polom tho ka sai da chan chanin last one tuna kan ming chau kan lo sayang kan ming chu Angela lo lui ni a ko so pani kan ni kan ming chu Linda niam ko so pani kaming chu den na ngoi ni a kum so phani kan ni kaming chu Rosie lo rin di kai ania kum so pani kan kaming chu le chan choi ni a ka kum za chu kum som pakhat happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear angel happy birthday to you Hey Rosie bye bye bye